Chỉ bảy vek ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Pathian thu Hming po Remna lalani ti kan ngai thlale do nani lalpa nen kanin pol na personal devotion atan kan lo mangle theu don nia masa in zol ni isai ziek bung ko chang ruk thu bok kha lo ngai thanon le ila kan tan no pang lo pianga fapa pekin kanom ta a ro rel na chu a ko ki ya a chuanga nga a hminga chuan maka rem ruat tua Pathian chaka chatuan pa Remna lal antidon si a lal panathu mal som ro se amen tukina hian tong trial kan ron tel le zau zau dona he kan devotion hi biakin a sermon ang pui pui ani lova achang chuan what study ne angaya tong trial te po ron man chang oma kanin threthiam ram ram don ye kan ti thina kha kan ron suinon le lokani e zolni isayan lali suwa hming tur asoi hian anun le anatho turatar lang lok zela hming panga atarlan zinga ato ber Remna lal ti hi apoi mo hle maya uluk takin kan zir ho le do nani manlai khovela khan indo reng rengin hunan manga anhun tam ber kha indo nan le mel mate laka inven nana an mang ti ilakan sui sual lo mai theyani anhun tam ber kha chutiang chuanan manga chuti rualin tunlai khovela hian ral thuam thale changkang siam nalama khovela in tlan siak meka indo om khat de uma se indo na achu pal ero ahlo om em ani achan chu man ruan nei thalutuka mi hringte tana poi thei atam ta hle mai khovel hian Remna lal I suwa hi avan mamo te lul em amamo na asan lai khovela kan cheng me kani zolni isayan lali suwa hminga soi hian Remna lal antidon si a ati khani a heta Remna ti hi atong bulama chuan Shalom ti ani a Salem ti atanga local ani a sabho chuan completeness soundness welfare ti le peace ti te in an thilfia a ma se chuti zong po chuanin Shalom hianin ma se chuti zong chu Shalomin a huam chin ani chuang silovani chuwang chuan Shalom omzia hi zir tham atlinga helali suani na Prince of Peace Remna lal ani na chungchang hi amakina ro pui khop mai atong bullama Shalom ti hi a huam chin a zau ema lali suani na khani a Shalom ti hian Remna ti chau ni lovin Chrisel na thatlan na din mun tha hlotlin na nom na Remna thamuan na chandam na pum na him na tile fam kim na ti te hi a huam vek mayani chuwang chuan tongkam bung pakhat lek po ni sela an tong a hausaka wangin hebrai ho hian helai zol ni sui anga Remna ti hi a huwa pazau mani Remna lal Prince of Peace ti hi hebrai ho chuan Shalom anti a Remna lal chu namle namte inkara Remna zonga palai Remna khen thei ro rel tu seina ni a soina ani a namte chuan aro rel na chu za a athuan oya wangin an zinga Remna in ngei na athleng thina ni ti kan hriat apoi mo ome lali suwa chuan lele wa na in rem tir mai ani lova Pathian nen kan nun min in rem tir masazeta chumi tur chuan ahma a kan nun hi min kai kun tirin min titlom thinani midang nen kan inkara Remna atu zibok thin ani Remna lal hi mana ran ina piangin alo thleng to a tukina hian kan zir tur poimo dewo omani chu he Remna lal I suwa awang hian
aram le khotlanga in taina le in ngir ngona are thina mitin te chunga diktak le fel takaro relna athleng thina ni ti hi kan hriat apoi mo ome tukena hian thil reality deuh mai soitel ka du'a mihring te hi pathian in emotion na in min siama lungai na te mang an na te tuar na te lom na te kan tong fo thin thin rim na le lung oilo na tur tam tak kan to ka piang thar kan ni wangin kan lom reng bik lova khuat na thin lung te po apai ve reng the ani nima sela kan nu na Krista hi achenga kan nu na lal ani to a chutiang anga Krista chen chil na tak tak chang to tu kan ni chuan Christmas tak tak mang hlo tling to kan ni chuan voi le khata chung zong zong kal san chu kan the kan ti theya a harsa ani po in tharau thianglim nen engkim kan ti thei thin ani chu wangin tu kena hian lungai na te mang an na te tuar na te lom na te kan tong fo thina thin rim na le lung oilo na tur tam tak kan tong boka mi piang thar kan ni wangin chung chu abo vek bik chung lo ti kha kan hriat tla ta poimo a kan nu na Krista hi chenga Christmas tak tak mang hlo tling to kan ni bok chuan voile khata harani po in remna du tu kan ni zelangai asa ti chang po a omlo thei lawang ti hria ila nima sela remna lal Emmanuela ta kan ni chuan huat na le Christmas a in rem lova tu te emomil lo na le remna lal fak akal dun thei lova chuwangin remna lal ji tu kan ni chuan he Christmas lo thleng tura hian zalen takin tu ma huat le do nei lovin remna lal fakin hlim takin hun man itum ram ramang u tukina hian lali so Krista chu Hming zol nei Isaiah na lo sei loka chuan Hming po remna lal ni ti hi ani tlatani chu remna lal chuan imimal nuna remna chanchin tha apeto chia lom takadong to tuini chuan chu remna chuan inun luatlat sela ti chuan remna siam tuwa lalpan amang zel don che ani ama nena nin kara la in rem theilo a chanchin tha la pom theilo te veitu le antan rong bol sak tu lalpan min mang theya midang nen kanin kar in lai chin na siam thatur po in herem na lal isu bag hi mamo kan nei tak tak chuang lo chuwangin tukina hian Hming po rem na lalani kan ti Isu Krista hi kan nuna atharin lo piang thar le theu ro se lalpana thu kan zatan mal som ro se amen itong tayang lalpa kan Pathian chung nung bermin mangai tu Christmas Eve nangin damte in min hruai thlenga kan valom Vawiin Pathian ni alo thlen hian naktu Christmas kan thleng mai don ta kan ngak le mai ama ero chulalpa tukina hian kan du ber chu Christmas ni nga chu ni lovin remna lal Isu Krista kha kan nuna atakin lo cheng sela a chen chilna tak tak chang tu ni kan du chutiang ang tur chuan kan nun kong voina hian min hruai le ang che min hmangai tu lali su Hmingin kan di le amen lalpan mal som cheu ro se ni len dom le vek ule